Дорооболоруҥ эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Нерюнгригэ хайаны байытар фабрикаҕа суол саахалыгар түбэспиттэргэ суһал көмө оҥоһуллар. Ууга барбыт үс улууска быһыы-майгы арыы холкутуйан эрэр, ол эрээри Өймөкөөҥҥө уонна Абыйга 21 дьиэттэн уонна 33 тэлгэһэттэн уу түһэ илик. Нам улууһугар саха хотуурунан от охсуу республикатааҕы күрэҕэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сүүрбэһүс үйэҕэ илиинэн оттооһун чөмпүйүөнэ Василий Охлопков Түөһэй Баһылай 110 сааһыгар ананан ыытылынна. Нерюнгри прокуратурата хайаны байытар кэмбинээккэ тахсыбыт быһылааҥҥа бэрэбиэркэ ыытар. Силиэстийэлиир кэмитиэт холуобунай дьыала тэрийдэ. Барыллаан от ыйын 21 күнэ үүнэр түүнүгэр КАМАЗ массыына шахта территориятыттан тахсыыга отучча метр үрдүктээх сиртэн сууллубут. Массыынаҕа 35 киһи олорсон испит, суорума суолламмыттары уонна араас эчэйиилээхтэри суһал сулууспа үлэһиттэрэ таһаардылар. Саахал тахсыаҕыттан тута суһал уонна ыксаллаах быһыы-майгы сулууспалара миэстэтигэр үлэлииллэр. Дьокуускайтан аан 26 санитарнай буортунан медицина биригээдэтэ тиийдэ. Бу туһунан Ил Дархан телеграм-ханаалыгар иһитиннэрдэ. Итиэннэ Нерюнгри оройуонун баһылыгын Роман Щегельнягы кытта сибээстэһэ олорорун эттэ. Айсен Николаев саахал тахсыбыт төрүөтүн сиһилии быһаарарга, ону таһынан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо уонна өлбүттээхтэр дьиэ кэргэттэригэр бары өттүнэн көмөнү оҥорорго соруйда. Ил Дархан өлбүттээхтэр чугас дьонноругар, аймахтарыгар дириҥ кутурҕанын биллэрдэ. Оттон бу сарсыарда доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ Денисовскай хайаны байытар фабрикаҕа суол саахалыгар эмсэҕэлээбит дьон туругун иһитиннэрдэ. Саахалга түбэспит дьону Нерюнгри оройуоннааҕы киин балыыһатыгар суһаллык киллэрбиттэр. Уопсайа 20 киһини. Билиҥҥи туругунан 10 киһи балыыһаҕа киирбит, икки пациент туруга ыарахан, аҕыс киһи орто ыарахан туруктаахтарынан сыаналанар. Өссө тоҕус киһи тастан көрдөрүннэ, кинилэргэ эт-сиин халымыр эчэйиитин туруордулар. Биир киһи бэрбээкэйин тоһуппут эрээри суһал эмтэниигэ наадыйбат диэн иһитиннэрэллэр. Биир киһи улахан эчэйиини ылан, хомойуох иһин, суорума суолламмыт. Медицина идэтийбит көмөтүн оҥорорго Дьокуускайтан өрөспүүбүлүкэтээҕи катастрофа медицинэтин киинин анестезиолог, реаниматолог, травматолог, хирург, нейрохирург, ону таһынан икки биэлсэр састааптаах биригээдэ көттө. Эмсэҕэлээбиттэргэ миэстэтигэр суһал психологическай көмөнү оҥорорго ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин психолога эмиэ айаннаата. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ балаһыанньаны хонтуруолга ылан олорор. Силиэстийэлиир кэмитиэт иһитиннэрбитинэн, бүтэһик чахчынан быһылааҥҥа 13 киһи суорума суолламмыт. Сонуну салгыыбын. Бу сарсыарда суһал штаб мунньаҕар иһитиннэрбиттэринэн, ууга барбыт үс улууска быһыы-майгы арыы холкутуйан эрэр. Ол гынан баран Өймөкөөҥҥө уонна Абыйга 21 дьиэттэн уонна 33 тэлгэһэттэн уу түһэ илик. Билигин анал хамыыһыйа Өймөкөөҥҥө өрүс долгуна хайдах суурайбытын көрөн, хоромньуну ааҕар суоттуур. Бүгүн аан 24 сөмөлүөтүнэн бородууктаны уонна гуманитарнай көмөнү илдьиэхтэрэ. Ону кытары Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тутар этэрээтиттэн 25 устудьуон тиийэн бөһүөлэктэри хомуйсуо. Өймөкөөҥҥө хаптаһыны, бэрэбинэни ыларга сайаапкалары хомуйаллар, ууну ыраастыыр тэрили холбоотулар уонна сарсыҥҥаттан пекарняны үлэлэтэн килиэби буһарарга былаанныыллар. Рабочай группалар үлэлии сылдьаллар. Бу дьоннор билигин бу хоромньу тахсыытын ааҕа тураллар уонна нэһилиэнньэҕэ туох көмө оҥоһулларын эмиэ испииһэгин оҥоро сылдьаллар. Бу үлэ бүттэҕинэ биһиги сөптөөх көмөнү уонна бу хоромньу тахсыбыт сиригэр үлэтигэр кэмигэр саҕалыахпыт уонна тымныы түһүөр дылы барытын бүтэрэр сорудахтаахпыт. Муома улууһугар халаан ылбыт сирдэрин ууттан босхолоотулар, уу таһыма түстэ да, онно сэттэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа, ол иһигэр Уус Ньараҕа, Томторго уонна Хонууга балаһыанньа холкутуйда. Ол эрээри Өймөкөөн уонна Абый оройуоннарыгар билигин да ыксаллаах быһыы-майгы режимэ уһулла илик. Миэстэтигэр быыһааччылар салгыы үлэлииллэр. Даҕатан эттэххэ, бүгүн Өймөкөөн оройуонугар бырабыыталыстыба рабочай бөлөҕө эбии гуманитарнай таһаҕас тиксэрэрдии көтөр. Бары күүһүнэн саба түһэн өрүс халааннаабытын чөлүгэр түһэриэххэ. Итинник этиини көтөҕөн Өймөкөөнтөн уонна атын улуустартан төрүттээх дьон көмөлөрүн хомуйан ыыталлар. Үтүө хамсааһын отойун 15-иттэн саҕаланан 5 тонна ыытылынна. Өймөкөөҥҥө барыахтаах малы-салы ДОСААФ дьиэтигэр баар ыскылаакка мунньаллар. Дьон-сэргэ халыҥ таҥаһы, уһун болдьоххо ууруллар бородууктаны, утуйар таҥаһы туттарда. Пууҥҥа иһитиннэрбиттэринэн, ордук ууну оботторорго носуостар, помпалар тиийбэттэр. Оттон Өймөкөөҥҥө көмөнү сарсыарда тоҕустан киэһэ сэттэ чааска диэри туталлар. Биһиэхэ билигин хаамай наадалаах оттон туох буолар ити тепловой пушкалар, мотопомпалар, онно ол бөлөһөптөөх рукавтар, генератордар эҥин. Тиэтин били дьиэлэрин уоттарын билигин хин биир барытын куурдуохтарын хатарыахтарын наада түргэн аҕайдык уонна онтон уже стройматериал наада буолар. Ааспыт күнтэн Сунтаар оройуонун сиригэр-уотугар ыксаллаах быһыы-майгы биллэрилиннэ. Ойуур баһаарын бохсууга 212 киһи уонна 9 единица техника үлэлиир. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр 265 гектар иэннээх сиргэ 4 ойуур баһаара уонна 616 гектарга 2 айылҕа баһаара умайар. Сезон саҕаланыаҕыттан уопсай 65 буруйдааҕы буллулар, ойуурга сылдьыы быраабылатын кэһиигэ 137 боротокуол оҥоһулунна. Санатабын, бэс ыйын бэһис күнүттэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баһаартан ураты сэрэхтээх режим биллэриллэн турар. Киин куоракка оҥоһуллар тутуулартан адаптивнай киин биир улаханнара буолар. Билигин үлэ сүнньэ бүтэн, аны күһүн балаҕан ыйыгар арыйарга бэлэмнииллэр. Чалкай ойуулардаах уу чумпу хоско үктэннэххэ муора кытылын курдук сибиэһэй салгын саба биэрэр. Ол гынан баран бу санаторий курорт буолбатах. Саҥа адаптивнай кииҥҥэ туустаах хоһу маннык тэрийбиттэр. Коррекционнай оскуола олорчу оҕо чэгиэн-чэбдик улаатарыгар анаан оҥоһуллубут. Үөрэнээччилэр музыка алыптаах умсулҕаныгар уйдарыахтара, айылҕа кэрэтин холустаҕа түһэриэхтэрэ. Ол быыһыгар психологтары кытта сэһэргэһиэхтэрэ, эмчиттэргэ көрдөрүөхтэрэ, икки саалаҕа эрчиллиэхтэрэ. От ыйын алтыс күнүгэр биһиги 14 оҕону бастакы класска киллэрдибит, уже ыллыбыт. Онон бу күһүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги оскуолабытыгар 505 оҕо үөрэниэхтээх. Туох баар условияны барытын оҥоро сатаатыбыт бу доруобуйаларын хаччыктаах оҕолорго. Хаамыы үчүгэйэ диэн биһиги оҕолорбут бу оскуолаттан идэлээх буолан тахсалларыгар биһиги профкабинеттары толкуйдаатыбыт сөп. Ол курдук гончарнай дело арыйабыт, парикмахерскай арыллыахтаах уонна оттон биһи оҕолорбут иистэнэргэ, уһанарга, үөрэнэргэ бу туох баар условиялаах кабинеттар баар буолаллар. Адаптивнай киин Сэргэлээх суолугар дьэндэйэн 95% бүтэн турар тутуу 14 гектар иэннээх сиргэ оҥоһуллан сырдык оскуола уонна 200 миэстэлээх уһуйаан арыллыаҕа. Интернакка 105 оҕону олордуохтара. Саҥа интернаты эһиил түмүктүүргэ торумнууллар. Онтон күн бүгүн оскуолаҕа ис-тас бытархай үлэни ситэрэллэр. Бүгүн күнүнэн финишная прямая буола турар, установка оборудование тыха буола турар, уонна устранение мелких замечаний буола турар. Ону тэҥэ благоустройствобытын өрүтэрдини буола турар. Оборудованиенан, инвентардарынан уже кэлэн тураллар, барыта установкаланан турар. В принципе, 1 сентябрьга уже бэлэммит. Дьокуускай куоракка биир улахан тутуу президент Владимир Путин көҕүлээбит үөрэхтээһин национальнай барылынан аалай лиэнтэтэ кырыллыаҕа. Бу оскуола доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо Россия Олимпиадатын тирэх киининэн биллиэҕэ. Үтүмэн элбэх күрэхтэһиилэр, сайыннарар тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Екатерина Мосова, Дьулустан Никентьев, Дьокуускай. Бэрдьигэстээх олохтоохторо бу күннэргэ Парфенов аатынан уулуссаҕа тротуар оҥоһулларын көрөн үөрэллэр. Бу уулусса кэрчигэр Сэмэн Данилов аатын сүгэр саҥа оскуола уонна хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын чэрчитинэн сэттэ таас дьиэ тутуллубутунан техникэ да, дьон да сырыыта элбээбитэ. Маныаха олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа тосхолунан үс сүүстэн тахса миэтэрэ тротуар ууруута ыытыллар. Улуус уонна нэһилиэк дьаһалталара, олохтоохтор программаны өйөөн, сыл аайы саҥа тутуулар эбиллэн иһэллэр. Быйыл Бэрдьигэстээххэ уопсайа биэс бырайыак олоххо киириэхтээх. Санатар буоллахха, кэлиҥҥи сылларга Горнай улууһугар ууну ыытар ситимнэри, нэһилиэк иһинээҕи суоллары өрөмүөннээһин, оҕо былаһааккаларын, нэһилиэнньэлээх пуун сирин-уотун тупсарыы үлэтэ көхтөөхтүк барар. Бүгүн биһиги тротуар оҥоруутугар көрө-истэ сылдьабыт. Оттон үлэтин сүрүннээн Трофимов Иван Федорович индивидуальный предприниматель ыыта сылдьар. Манна бригадаҕа 5-6 буоланнар үлэлииллэр. Оннуттан биир сүрүнэ диэн манна субуотунньук быһыытынан эмиэ нэһилиэнньэни кыттыһыннарыахтаахпыт диэн. Тротуар уурулла сылдьарыттан биһиги үөрэбит. Билигин бордюрун ууран бүтэрдилэр, плитатын тэлгэтиэхтэрэ, оннуттан ограждениеланар. Куттал суох буолуугаттан бу эмиэ биир туох үлэ буоллаҕа дии, сүрүн үлэ буоллаҕа. Нам улууһугар саха хотуурунан от охсуу өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэ тэрилиннэ. Күүлэ 2025 Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сүүрбэһис үйэҕэ илиинэн оттооһун чөмпүйүөнэ Василий Охлопков Түөһэй Баһылай 110 сааһыгар ананна. Ходуһаҕа Ньургуяна Романова сырытта. Никольскай нэһилиэгин киэҥ нэлэмэн хонуутугар бу күн саха олоҕо төрүттэннэ. Тимир уустара сарсыардаттан урууданы оһоххо уһааран саҕалаатылар. Окко киирии сиэрин-туомун көрдөрдүлэр, саха хотуурдара быыстапкаҕа турда. Ол иһигэр Прокопий Сивцев 30 сыл туттубут хотуурун көрөн, санаатын үллэһиннэ. Марк Петрович Слепцов хотууру мунньар киһи баар этэ. Ол киһиэхэ бэлэхтээбит хотуурум бу. Бүгүн бу Түһэй Баһылай аатыгар тэриллибит тэрээһиҥҥэ Аҕалан бу көрдөрүүгэ уурдулар. Инньэ гынан бу хотуурбун көрөммүн наһаа үөрдүм. Өбүгэ хамнаныытынан сэттэ эр бэрдэ саха хотуурун тутан бэриллибит уон суотайдарын охсон куһаардылар. Кыттааччылар истэригэр 15 саастаах Саян Федоров улахан дьону кытта тэҥҥэ түһүннэ. Сорох охсооччуларга дулҕалаах сир түбэһэн илиһиннэрдэ, куйаас тиритиннэрдэ, ардах да тохтоппото. Хотуурдарын сытыыланан ылала, Хоннохторо дьэ арыллан ким сатабыллааҕа, хоһууна, хорсуна көһүннэ. Түмүккэ Хамаҕатта аатыттан киирсибит Октябрь Герасимов моһолу да көрүстэр, биэтэккэ бастакынан кэлэн ыраас кыайыыны ситистэ. Атак охсон иһэммин ол муннукка бугулга охсоммун тоһутан кээспитим бу маннык уһун этэ. Аны тоһутаммын бу үүрэн тиэммин хата уолаттар көмөлөһөннөр оҥороммун хата бастаатым. Кыайыылаахтар Василий Охлопков Түөһэй Баһылай оҕолоро туруорбут сыаналаах бириистэринэн, мүһэнэн наҕараадаланнылар. Үс бастыҥ көрдөрүүлээхтэр сүөһү миэстэ этинэн бириэмийэлэннилэр. Үөһээ Бүлүүттэн ааттаан-суоллаан кэлбит Егор Тумусов бэйэтэ оҥостубут хотуурунан кыттан, үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Тимир оҥорор дьоҥҥо тугу оҥоро сылдьаргын бу маннык ыарахан үлэҕэ бу туохтугун быһаараҕын. Эркэ оҥоро сылдьабын да, сыыһа оҥоро сылдьабын да диэн. Маны тулуйар, үчүгэйдик охсор тугу оҥорбот буоллаххына улаатантан баран иһэр уолуҥ көнө буоллаҕа. Маннык уруккулуу илиинэн охсуу күрэҕин Түөһэй Баһылай оҕолоро Петр Сивцев аатынан Намнааҕы история уонна этнография түмэлин үлэһиттэрэ тэрийдилэр. Хаамай уратыта диэн биһиги Нам уустара бэйэлэрэ оҥорбут хотуурдарынан кыттыыны Ыллылар, ол аата ким хайдах маастарыстыбалаах, хайдах таһымнаах уус буолара үрдээҕин чуолкайдык көһүннэ. Быйыл кыттааччы ахсаана аҕыйах, ол эрэн саха хотуурунан охсуу мүччүргэннээх, кэрэхсэбиллээх түгэннэрин көрдүбүт. Кэлэр өттүгэр атын улуус күүстээхтэрин күүтэллэр. Күн түмүгүнэн тимир уустара үс киилэ кэриҥэ болгуону уһааран Никольскайдааҕы сир музейын үлэһиттэригэр туттардылар. Ньургуяна Романова, Нам улууһа. Бу чааска сонуммут итинник, аны кэлэр таһаарыыны киэһэ алта чааска көрөрүҥ. Сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.